pärast ja siin ei ole väga midagi rääkida, see on hästi otsene lugu asjadest, mis ongi nii, nagu nad on. Kui Jeesus ütles lennu ja kogu maailm põletas, siis põrnikate plaat. Poole aasta pärast ostsid nad kõik plaadid tagasi, sest aru said, et armastusest laulda ja piiblit lugeda on vist üks ja sama. Jumal on surnud, ütles Nietzsche, kuid varsti suri Nietzsche. Sa oled surnud, ütles talle Jumal. Ja Nietzschel hakkas piinlik oma kuulsa lause eest. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet, kes mida kellel ütles, aga praegu küll. Bob Marley laulis laule, mis said kirjutatud inimeste südamete seintel. Nad ei aegu iial. Viiding luges trammis oma luulet, ta ei teadnud, et ta puhkama ei jäägi heintel, vaid sureb hoopis saunas oma sõbra silme all. Rääkis mulle Indrek Hirv. Alender laulis alati veest, sinisest ja suurest. Kas tõesti teadis ta, et merikord ta alla neelab 800 inimesega, koos siis ta põhja läks, kui enne laulis veel kord merest suure valge korste kõrval. Nii nad räägivad ja mulle meeldib usku. 200 aasta pärast pole selle üldse vahet, mis nad kokku luuletasid, aga praegu küll. Einstein ütles miskit väga olulist, kui ta ei viitsin relatiivsusega enam jamada. Mesilased surevad me maal, siis meil on kõigil ainult 4 aastat sellel suurel keral elada. Peale surma põrgus ei läinudki, sest põrgu pole olemas. Paradiis ja põrgu on siin ja praegu mõnel mõlemad. Ka sellest Aaron varu sai ja lasi kuuli pähe. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet, kes mida kukku keeras, aga praegu imestasid indiaanlased, miks meie kõike asju nõnda palju armastame, ikka osta müüa. Varsti on tõepoolest kõik ju maha müüd, aga avastame, et see raha ei kõlba üldse süüa. Võileib ja kopsaniga olete te proovinud. 200 aasta pärast leban oma surivoodil naeratava perekonna ees. Lapselaps mult küsib, kallis vanaisa, mis sa oled teinud oma pika elu sees. Raha teenisin, ma küll ei tahaks vastata. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet,
on minu pangakonto, aga praegu küll. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet, kas ma elasin nagu soovisin, kas ma julgesin ja kas ma üldse proovisingi nõnda elada, et elu oleks elamine. Igast sõnast sirguks lill, igast jäljest kasvuks puu ja igast naeratusest sirguks teine naeratus ja igast peeglist peegelduks minu päris olemine. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet, kas ma täna armastasin, aga praegu küll. 200 aasta pärast pole sellel üldse vahet, mis ma teile täna laulan, aga praegu küll.